Whutupōro e te iwi, kua parea ki rāhaki e Jose Aguirre tētahi kirimana moni nui kia haere ia ki Hapāni tākaro ai kia noho tonu ai ia ki ngā Highlanders. Tērā te pūrongo pōhēhē kua waitohu kē a Gear i tētahi kirimana ki a Toshiba, ā, ka pau ana te whakataetae 15 ka wehe atu ia. Engari hei tā Gear e ngākau pūmau ana ia ki te whutupōro o Aotearoa nei, ā, ko te hiahia kia uru anō ia ki te kapa Ōpango. Āe rānei ka karangahia a Hikawera Elliott e te kapa Ōpango, ko ia te wai tīkape toa o te wā i muri iho i a Kevin Mealamu rāua ko Andrew Hore. Engari kei te whara rāua i tēnei wā, nō reira tērā pea, nā tāna mahi pai i roto i te tau nei, ka tahuri te kapa Ōpango ki a ia. Nō te tau 2007 i rewa ake ai tōna whetū ki te rangi, engari e 26 noiho ōna tau. Tērā ngā raru i waho i te whutupōro te whakatītaha i a ia, engari kua tōtika ake ināianei, ā, ko ia tētahi o ngā whakamatua o te kapa rangatira i tēnei tau. Yeah, I spoke to, had a, had a good word to, to the coaches um, a couple of weeks back, and they said that, um, you know, I had been, had been going well, but, um, you know, just got to refocus and really focus on the stuff they told me to go away and work on and just keep on trying to perform at a consistent level. Nā, he ai ki ngā kōrero i te whakatikatika a Steve Hansen ki te waea atu ki a Elliott i te rā nei ki te whakamōhio atu mēnā kei roto, kei te kōraha tonu rānei ia. Tērā a Wayne Peters te whakamanatia ake hei māngai Māori ki runga i te uepū whutupōro o Aotearoa. He mea pōti a Peters o Ngāti Wai ki te uepū i te tīmatanga o te tau 2009. He ai ki ngā kōrero ka noho tonu ia ki tōna tūranga toihau o te uepū whutupōro Māori. Hei te pō nei tū ai te hui ā-tau a te Uepū Whutupōro Māori ki roto i Te Whanganui ā Tara.